Tuhan, kami mengucap syukur ya Tuhan atas anugerah-Mu di dalam setiap kehidupan kami. Kami tahu Tuhan, pada saat kami masuk ke dalam ruang kudus-Mu, disitulah kami akan merasakan satu ketenangan ya Tuhan. Kami mau terus menyembah-Mu ya Tuhan, untuk kami boleh menjaga hati kami, untuk kami mendapatkan kesucian hati kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan buat waktu-Mu yang indah sore hari ini Tuhan. Biarlah sore hari ini Tuhan pada saat kami mendengarkan akan firman-Mu, hidup kami Engkau lebih lagi perkuat, hidup kami boleh lebih lagi mendapatkan satu pengertian yang baru datang daripada-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, kami mau serahkan segala kehidupan kami dalam tangan-Mu, berikan kami sebagai hati seorang hamba, telinga seorang murid ya Tuhan, untuk kami boleh mendengarkan firman-Mu sore hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Amin. Ya, sebelum kita masuk ke dalam firman Tuhan, mari kita bersama-sama membacakan deklarasi iman kita, di mana kita bisa mendapatkan satu kekuatan yang datang daripada Tuhan, sehingga pada saat iman kita boleh diperkuat, iman kita boleh terus ditambah-tambahkan bersama-sama dengan Dia. Nah, mari kita bacakan bersama-sama, 1, 2, 3. Inilah kabar baik, saya diselamatkan oleh kasih karunia Allah, bukan oleh perbuatan saya. Saya dibenarkan, saya diubahkan, dan saya diberkati oleh Dia. Sekarang saya tahu segala sesuatu terjadi dalam hidup saya untuk kebaikan, karena saya dipanggil sesuai dengan rencananya. Bersama kita hidup untuk kemuliaan Allah. People is our mission, connect with God and make disciples. Amin, amin. Dan sore hari ini di tengah-tengah kita ada Pastor Erna yang akan siap untuk membagikan firman Tuhan. Beliau adalah salah satu tim pastoral tim dari IFGF Jakarta. Beliau juga seorang regional apostolik tim dari region 12 yang membawai Jakarta, Sumatera, dan Kalimantan, dan beliau juga merupakan salah satu dari member of board of apostolic team di IFGF. Yuk, nggak berlama-lama, kita akan sambut Pastor Erna untuk siap untuk menyampaikan firman Tuhan. Silakan, Pastor. Thank you. Selamat siang, IFGF Düsseldorf. Guten Tag, IFGF Düsseldorf. Saya senang sekali ya bisa berjumpa lewat Zoom ini. Ich freue mich, euch alle zu treffen über Zoom. Saya berdoa semua kita baik-baik dan sehat-sehat. Amin. Ich bitte, dass jede von uns alle gesund sind. Amin. Amin. Ya, hari ini masih dalam minggu yang ketiga dari bulan Maret. Heute ist die 3. Woche im März. Saya ingin membagikan dari tema daripada IFGF, yaitu A Place of Power. Und ich möchte heute ein Thema von IFGF teilen, und zwar ein Ort von Kraft oder Macht. Saya ingin apa yang saya bagikan pada siang ini akan menjadi berkat buat kita semua ya. Und ich hoffe, das, was ich heute teilen, euch alle segnen wird. Saya senang sekali berjumpa dengan semua jemaat dari IFGF Düsseldorf. Ich freue mich, euch alle zu treffen heute. Karena banyak wajah-wajah yang sudah juga saya kenal ya. Es gibt einige Geschichte, die ich schon kenne. Ini adalah sudah lama tidak berjumpa, dan saya berdoa lewat pertemuan ini kita bisa saling menguatkan dan saling diberkati. Schon lange haben wir nicht getroffen, und ich hoffe, dass durch diese Meeting können wir uns alle miteinander segnen. Ya, malam ini siang ini saya akan berbagi dari firman Tuhan Kisah Para Rasul pasal 3 ayat 1 sampai 10. Heute lesen wir aus Apostelgeschichte 3, 1 bis 10. Saya akan membawakan tema namanya membawa mujizat. Und das Thema von mir heute ist, seine Name bringt Wunder. Ya, saya mau membagikan PowerPoint-nya, bisa ya, Pastor Yusuf? Bisa, Pastor. Saya langsung share ya. Namanya membawa mujizat. Sein Name bringt Wunder. Nama siapa? Pasti nama Yesus. Welcher Name? Bestimmt
die Name von Jesus. Nah, kita sebagai orang percaya, Wir als Gläubiger, kita harus bangga. wir müssen stolz sein. Kita harus mengerti bahwa kita nih punya kuasa di dalam nama Yesus. Und verstehen, dass wir Macht haben im Namen Jesus. Kenapa tema global itu a place of power? Artinya a place ini adalah nama Yesus ini, suatu nama yang punya kuasa. Warum unser Thema ist ein Ort von Macht? Also der Ort ist hier Jesus, die Namen von Jesus, die Name mit Macht. Saya mau membagikan dari Kisah pasal 3 1 sampai 10, saya baca ya. Ich lese aus Apostelgeschichte 3 bis 10. Kisah pasal 3 ayat 1, pada suatu hari menjelang waktu sembahyang, yaitu pukul 3 petang, naiklah Petrus dan Yohanes ke bait Allah. Di situ ada seorang laki-laki yang lumpuh sejak lahirnya, sehingga ia harus diusung tiap-tiap hari. Orang itu diletakkan dekat pintu gerbang bait Allah, yang bernama Gerbang Indah, untuk meminta sedekah kepada orang yang masuk ke dalam bait Allah. Ketika orang itu melihat bahwa Petrus dan Yohanes hendak masuk ke bait Allah, dia meminta sedekah. Mau diterjemahkan? Ko Yusuf? Mau Ya, boleh. diterjemahkan? Okay. An einem Nachmittag gegen 3 Uhr gingen Petrus und Johannes zum Tempel. Sie wollten dort am öffentlichen Gebet teilnehmen. Zur selben Zeit brachte man einen Mann, der von Geburt an gelähmt war, und setzte ihn an eine der Tempeltüren, an das sogenannte Schöne Tor. Er wurde jeden Tag dorthin getragen, damit er die Leute, die in den Tempel gingen, um Almosen anbeten konnte. Als Petrus und Johannes den Tempel betreten wollen, bat er auch sie um Geld. Ayat yang keempat, mereka menatap dia dan Petrus berkata, lihatlah kepada kami. Lalu orang itu menatap mereka dengan harapan akan mendapat sesuatu dari mereka. Tetapi Petrus berkata, emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai kuberikan kepadamu. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu, berjalanlah. Lalu dia memegang tangan kanan orang itu dan membantu dia berdiri. Seketika itu juga kuatlah kaki dan mata kaki orang itu. Sie blieben stehen, richteten den Blick auf ihn, und Petrus sagte, schau uns an. Erwartungsvoll sah der Mann auf. Würde er etwas von ihnen bekommen? Doch Petrus sagte, Geld habe ich nicht, aber was ich habe, will ich dir geben. Im Namen von Jesus Christus aus Nazareth, steh auf und geh. Dabei fasste er den Gelähmten an der rechten Hand und richtete ihn auf. In demselben Augenblick konnte der Mann Füße und Gelenke gebrauchen. Ia melonjak berdiri, lalu berjalan kiam kemari dan mengikuti mereka ke dalam bait Allah. Berjalan dan melompat-lompat serta memuji Allah. Ayat yang ke-9, seluruh rakyat itu melihat dia berjalan sambil memuji Allah, lalu mereka mengenal dia sebagai orang yang biasanya duduk meminta sedekah di gerbang indah bait Allah, sehingga mereka takjub dan tercengang tentang apa yang telah terjadi padanya. Er sprang auf und konnte sicher stehen, lief einige Schritte hin und her und ging dann mit Petrus und Johannes in den Tempel. Außer sich vor Freude rannte er umher, sprang in die Luft und lobte Gott. So sahen ihn die anderen Tempelbesucher. Sie erkannten, dass er der Bettler war, der immer an dem schönen Tor des Tempels gesessen hatte. Fassungslos und voller Staunen starrten sie den Geheilten an. Wieso konnte er jetzt laufen? Nah, di dalam ayat 1 sampai 3 ini kita lihat ya, bahwa Petrus dan Yohanes ini, mereka ini dalam satu perjalanan mau ke bait Allah. Im Vers 1 bis 3 sehen wir, dass Petrus und Johannes unterwegs waren, um im Tempel Gottes zu gehen. Pada zaman orang Yahudi, mereka tuh punya kebiasaan, satu hari 3 kali
berdoa di bait Allah. Die Juden haben die Gewohnheit, dreimal am Tag im Tempel zu beten. Dan biasanya mereka akan masuk melewati gerbang indah bait Allah. Und die werden dann normalerweise durch das schöne Tor des Tempels reinkommen. Nah, gerbang indah ini adalah gerbang yang tersibuk karena orang itu selalu banyak sekali lalu lalang di sana. Das schöne Tor ist immer dann voll mit Menschen. Nah, diceritakan bahwa ada seorang lumpuh dari lahir. Dia nggak pernah bisa jalan. Sehingga dia bisa setiap hari ada di depan bait Allah, gerbang indah ini, karena diusung. Ada orang yang bawa dia duduk di situ. Dan setiap hari dari kecil sampai dia besar, sampai pada saat itu dia kerjanya meminta-minta sedekah. Und also da gibt es dann eine Gelähmte, von seiner Bekannte wurde dahin gebracht, damit er dort beten kann. Jadi dia udah nggak ada dia tidak pernah berpikir lebih jauh dari itu. Yang penting setiap hari sudah rutin duduk di sana, mendapat sedekah untuk orang yang lewat-lewat, ya, yang mau ke bait Allah, yang mau kasih, setiap lihat dia berbelas kasihan, ada yang juga nggak mau kasih mungkin. Jadi sudah rutin sekali. Also das ist dann seine Routine, er saß da und beten, dass er für den Tag etwas zum Essen bekommen kann. Also der hat keine andere Vorstellung, außer zu beten und um Hilfe zu bieten. Jadi setiap hari tidak ada ekspektasi lagi selain menjalankannya dengan rutin. Also er hat keine andere weitere Erwartung, anstatt nur einfach die Routinität zu machen. Dia nggak pernah berpikir lagi, mungkin waktu dia pernah dengar tentang nama Yesus yang membawa mujizat pada zaman-zaman itu waktu Yesus lahir. Pada waktu Yesus masih ada di dunia. Tapi dia sendiri masih lumpuh. Jadi dia ya hanya mendengar sebagai berita ya. Also er hat schon mal über Jesus gehört, aber das ist dann nur als Nachricht, dass Jesus jemanden heilen kann und auch Gelähmte heilen kann, aber das ist dann für ihn nur als Nachricht. Tidak ada ekspektasi lagi. Semuanya berjalan rutin. Alles läuft im Routinität. Kadang-kadang kita juga sama dengan orang lumpuh ini. Kita sering nggak punya ekspektasi. Manchmal sind wir so wie der Gelähmte. Wir haben oft keine weitere Erwartung mehr. Mungkin kenapa orang nggak berani ekspektasi sama Tuhan? Warum haben wir manchmal keine Mut, etwas von Gott zu erwarten? Karena mungkin mengalami kekecewaan karena sudah berdoa kok belum ada jawaban. Vielleicht, weil wir schon mal gebetet haben, aber keine Antwort bekommen. Tapi mungkin juga karena tidak tahu siapa Tuhan yang besar ini, yang namanya Yesus ini. Oder weil wir nicht genau kennen, wer unser großes Gott, der Jesus heißt, ist. Banyak orang juga nggak berani punya ekspektasi karena sudah terbiasa, seperti orang lumpuh ini. Jadi sudah terbiasa dan tidak ada pengharapan. Viele Leute haben auch keine Erwartung. Warum? Weil die schon eine Gewohnheit haben. Es ist schon gewohnt, dass so wie der gelähmte Mann, so zu leben. Banyak orang juga tidak punya ekspektasi besar kepada Tuhan karena tidak tahu bahwa itu bisa terjadi. Viele Leute haben keine große Erwartung an Gott, weil die wussten nicht, dass es passieren kann. Banyak orang Kristen kecewa karena berdoa sepertinya lama belum dijawab. Sepertinya Tuhan lupa, mungkin Tuhan nggak dengar. Viele Christen, die beten und dann so lange beten, aber dann keine Antwort von Gott bekommen und dachten, okay, vielleicht Gott hat nicht gehört. Namun kalau kita tahu kepada siapa kita berharap, yaitu Tuhan Yesus, maka kita akan berharap hal-hal yang besar. Aber wenn wir wissen, an wem wir unsere Hoffnung stellen, dann wir werden große Hoffnung haben. William Carey, seorang tukang sepatu, pernah berkata,
William Carey, ein Schuhmacher, hat schon mal gesagt, Dia berkata, berharap hal yang besar dari Tuhan, berusaha lakukan hal yang besar bagi Tuhan. wir hoffen etwas Großes von Gott und wir versuchen etwas Großes für Gott zu tun. Jadi William Carey ini seorang tukang sepatu. William Carey ist ein Schuhmacher. Tapi setelah dia tahu siapa Tuhan yang dia percayai, Aber nachdem er weiß, wer der Gott, dem er glaubt, dia mengatakan berharap hal yang besar dari Tuhan. er sagte, hofft etwas Großes von Gott Berusaha lakukan hal yang besar bagi Tuhan. und versucht etwas Großes für Gott zu tun. Berharap hal yang besar dari Tuhan, berusaha lakukan hal yang besar bagi Tuhan. Wir machen große Hoffnung und auch wir versuchen große Sachen für Gott zu tun. Expect great things from God and attempt great things for God. Also erwarten etwas Großes und dann wir versuchen etwas Großes für Gott. Tukang sepatu ini akhirnya menjadi bapak misi dunia dan memulai penginjilan ke India, menerjemahkan Alkitab, membangun sekolah Alkitab, dan lain sebagainya. Der Schuhmacher ist der Vater von Mission, der Weltmission, und der macht dann seine Mission in Indien und die übersetzen Bibel und so weiter. Jadi Bapak Ibu semua, hari ini saya mau mengajak kita harus berani punya pengharapan yang besar sama Tuhan. Also Bruder und Schwester, ich wollte euch heute ermutigen, alle, sodass wir den Mut haben, eine große Hoffnung zu haben. Expect great things from God. Erwartet große Dinge von Gott. Mengapa kita perlu berani berharap kepada Tuhan? Warum müssen wir mutig sein, etwas von Gott zu hoffen? Yang pertama, Erster Punkt. karena Allah dapat melakukan jauh lebih daripada yang kita doakan dan pikirkan. Weil Gott das mehr tun kann, als das, was wir beten oder denken können. Seperti yang tertulis di dalam Efesus 3 ayat 20, bagi Dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Wie in Epheser 3, Vers 20, Gott aber kann viel mehr tun, als wir jemals von ihm erbieten oder uns auch nur vorstellen können. So groß ist seine Kraft, die in uns wirkt. Jadi Tuhan selalu memberi kepada kita lebih daripada yang kita minta. Also Gott gibt uns immer mehr als das, was wir von ihm bieten. Yang kedua, mengapa kita harus perlu berani berharap kepada Tuhan? Zweiter Punkt, warum müssen wir mutig sein, von Gott etwas zu hoffen? Karena bagi Allah tidak ada yang mustahil. Denn für Gott nichts ist unmöglich. Lukas 1 ayat 37 kata, sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Lukas 1, Vers 37, denn bei Gott ist kein Ding unmöglich. Mungkin saat ini Anda sedang mendoakan sesuatu yang sepertinya bisa tidak terjadi ya, tapi ayat ini mengatakan bagi Allah tidak ada yang mustahil. Vielleicht aktuell betet ihr über etwas und ihr denkt, kann ich das überhaupt erreichen? Aber heute lesen wir, denn bei Gott ist kein Ding unmöglich. Siapapun kita, mau itu hamba Tuhan, mau itu leader, mau itu jemaat, mau kita yang baru kenal Tuhan, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Egal wer wir sind, ob wir der Pastor oder wenn wir die Gemeinde oder neue Gott kennengelernt, also für uns alle gilt es, denn bei Gott ist kein Ding unmöglich. Yang ketiga, mengapa kita perlu berani berharap kepada Tuhan?
Und das dritte Punkt, warum wir mutig sein sollen, von Gott etwas zu hoffen, Karena Allah mengasihi Anda dan saya. ist, weil Gott uns liebt. Yohanes 3 ayat 16 katakan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anak yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Johannes 3, Vers 16, also hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Jadi kita tahu bahwa Allah tuh mengasihi kita, Also wir wissen, dass Gott uns liebt, bahwa Tuhan sudah memberikan segalanya buat kita. dass Gott uns alles schon gegeben hat. Dengan kematian Yesus di kayu salib, Durch die Kreuz von Jesus im Kreuz itu sudah segalanya bahwa kita memiliki semua yang terbaik di dalam Kristus. Das ist schon ein Zeichen, dass wir alle die Beste im Christus haben. Jadi kita perlu berani percaya kepada Tuhan dan berharap hal-hal yang besar dengan Tuhan. Deshalb müssen wir mutig sein, an Gott zu hoffen und glauben über größere Dinge von Gott. Saya mau kasih satu perkataan yang luar biasa tulisan ini ya. Iman itu bukan hanya percaya bahwa Allah sanggup melakukan, tetapi percaya bahwa Allah mau melakukan untuk Anda dan saya. Also Glauben ist nicht nur Vertrauen, dass Gott eine Dinge machen kann, sondern Glauben und Vertrauen, dass Gott diese Dinge machen möchte. Saya mau ajak kita berpikir ya, kita sering berkata tentang iman. Wir haben oft über Glauben gesprochen. Kita selalu berkata iman tuh percaya. Wir sagen, dass Glauben ist Vertrauen. Banyak orang percaya bahwa Allah bisa melakukan mukjizat. Viele Leute glauben, dass Gott Wunder tun kann. Mereka juga mendengar banyak mukjizat yang pernah Allah lakukan tentang di dalam perjanjian lama, perjanjian baru, di dalam Alkitab banyak sekali tercatat tentang mukjizat. Die haben sogar schon mal so viel über die Geschichte gehört, dass Gott Wunder tun kann. Und sowohl in der Bibel, im Alten Testament, im Neuen Testament, überall steht, dass Gott Wunder machen kann. Jadi banyak orang percaya bahwa Allah Maha Kuasa bisa melakukan mukjizat, tetapi iman itu tidak hanya bicara tentang percaya bahwa Allah sanggup melakukannya, tetapi iman itu bicara percaya bahwa Allah mau melakukannya untuk Anda dan saya. Glauben heißt, man glaubt nicht nur, dass Gott diese Dinge tun kann, sondern auch glauben, dass Gott diese Dinge machen oder tun möchte. Jadi iman itu adalah percaya bahwa Allah mau melakukan mukjizat untuk Anda saat ini juga waktu mendengar firman ini. Also Glauben heißt, dass wir vertrauen, dass Gott möchte Wunder für euch alle tun. Orang lumpuh ini sudah lumpuh dari lahir, dia pasti pernah dengar tentang Yesus melakukan mukjizat, orang buta melihat, orang mati bangkit Lazarus, tetapi dia tahu, percaya ada kuasa Tuhan yang besar, tapi dia tidak berpikir untuk diri dia bahwa ini mukjizat bisa terjadi untuk dia. Der Mann, der von geboren war, schon gelähmt war, der hört schon viel über Jesus, dass Jesus viele Menschen heilen kann, aber er nimmt das nicht so direkt für ihn. Also der benutzt das oder er hat keine Erwartung, dass diese in seinem Leben auch passieren kann. Tapi pada siang ini, saya mau membagikan bahwa buka hati,
Bukan hanya percaya bahwa Allah sanggup, tapi Allah mau melakukan untuk saya. Und deshalb heute ganz wichtig für uns ist, nicht nur glauben, dass Gott etwas machen kann, sondern glauben, dass Gott möchte das für mich tun. Amsal 18 ayat 10 mengatakan, nama Tuhan adalah menara yang kuat. Kesanalah orang benar berlari dan dia menjadi selamat. Sprüche 18,10. Der Herr ist eine starke Festung. Wer das Rechte tut, findet bei ihm sichere Zuflucht. Nama Yesus adalah menara yang kuat. Kesanalah orang benar berlari dan dia menjadi selamat. Die Name Jesus ist eine starke Festung. Wer das Rechte tut, findet bei ihm sichere Zuflucht. Saya mau mengajak kita untuk lari kepada nama Yesus ini. Berlari, percaya. Ich möchte euch einladen, an Jesus zu geben, zu ihm zu laufen und an ihn zu glauben. Berpegang kepada nama Yesus yang memberi mujizat ini untuk usaha kita, untuk pekerjaan kita, untuk sekolah kita, untuk keluarga kita. Die Namen Jesus festhalten für unsere Studie, für unsere Arbeit, für unsere Familie, für unser Leben. Untuk apa saja kita berlari kepada nama ini? Für alles. Wir sollen an Jesus gehen, Supaya kita mendapat selamat. sodass wir die Rettung bekommen können. When God step in, miracle can happen. Wenn Gott eintritt, Wunder beginnt. Apa sih kondisi Anda yang saat ini kelihatannya mustahil, sulit, dan susah? Izinkan Tuhan masuk ke dalamnya. Was ist deine aktuelle Situation, die anscheinend so schwierig ist? Lässt Gott eintreten. Karena mujizat itu masih terjadi sampai hari ini. Denn Wunder passiert immer noch bis heute. Seperti orang lumpuh ini, Wie der gelähmte Mann, waktu Petrus berkata kepada dia di ayat 3-5, lihatlah kepada kami, als Petrus ihm sagte, guck zu uns, karena Petrus mau orang lumpuh itu mengalihkan pandangan dia dari kelumpuhannya. Karena setiap hari dia lihat diri dia begitu-begitu saja. Jadi pertama perkataan Petrus kepada orang lumpuh ini adalah, lihatlah kepada kami. Also der erste Satz von Petrus an den gelähmten Mann war, schau uns an. Lihat kepada Petrus, mengalihkan pandangan dari kelumpuhannya kepada kuasa Tuhan. Wechselt sein Perspektiv von seiner Situation, also als gelähmter Mann, in die Richtung an Gott zu glauben. Apa yang sedang membebani Anda saat ini? Sehingga pikiran dan pandangan Anda hanya berputar pada hal tersebut saja. Was ist aktuell eure Last? Was denkt ihr momentan, sodass eure Meinung, eure Gedanken immer wieder nur in diesem Punkt, in diesem Thema rumspielen? Alihkan pandangan Anda kepada Yesus. Bringt eure Perspektive an Jesus. Kemudian Petrus mengarahkan ekspektasi orang lumpuh ini pada hal yang lebih tepat, yaitu pada Yesus. Ayat yang ke-6 dikatakan oleh Petrus kepada orang lumpuh ini. Emas Dan Petrus bringt der Mann zu einer Erwartung an Jesus und sagt im Vers 6, Petrus berkata kepada orang lumpuh ini, emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai kuberikan kepadamu. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu, berjalanlah. Geld habe ich nicht, aber was ich habe, will ich dir geben. Im Namen von Jesus Christus aus Nazareth, steh auf und geh. Dan seketika itu juga, kemudian Petrus membantu orang itu berdiri, dan seketika itu juga orang itu berjalan sembuh kuat. Und dann half Petrus den Mann aufzustehen und an der Zeit
ist er plötzlich stärker geworden. Ketika Tuhan masuk ke dalam kehidupan Anda, mukjizat pasti terjadi. Als Jesus in deinem Leben eintreten, Wunder wird sicherlich passieren. Saya mau share ini ya, tanpa slide. Dalam masa hampir selama COVID 2,5 tahun ini, hampir 2,5 tahun ya, dari Maret, ya hampir 2 tahun lah, Maret 2020 sampai Maret 2022, 2 tahun, kita sudah mengalami pandemi COVID di mana-mana. Für circa 2 Jahren, von März 2020 bis heute, wir haben schon diese Pandemie erleben, überall. Dan apa yang terjadi selama 2 tahun ini, banyak sekali hal yang menyusahkan hati, membebani, ya, bahkan kita tidak mudah untuk bisa bergerak ya, seperti dibatasi. Und viele von uns erleben diese Schwierigkeiten, dass wir dann etwas mehr weniger bewegen können. Also wir sind begrenzt in unserer Bewegung. Dan banyak orang juga mengalami kehilangan di dalam 2 tahun ini. Und viele Menschen erleben in diese 2 Jahre sogar, dass die jemanden verloren haben. Banyak usaha yang terdampak, bisnis, Viele Geschäfte wurden beeinflusst. banyak juga hubungan keluarga yang terlukai, Und viele Beziehungen in der Familie wurden auch verletzt. tapi saya mau katakan bahwa mukjizat itu masih terjadi sampai hari ini. Aber ich möchte sagen, das Wunder passiert immer noch bis heute. Pada awal Maret ini saya sedang berkhotbah. Anfang März hatte ich ein Predigt gemacht. Saya membagikan waktu saya berkhotbah, saya menceritakan tentang beberapa tahun yang lalu, saya itu pernah mengalami satu pendarahan yang saya tidak tahu asal mulai dari mana, dan berhari-hari, bahkan lebih dari 40 hari. Und also im Predigt hatte ich dann erzählt über das, was ich erlebt habe, dass ich Blutungen habe, also so lang, ich wusste nicht, was die Ursache war, also mehrere Tage, sogar bis 40 Tagen. Saya sampai bingung sendiri, kenapa ya? Ada apa nih sampai pendarahannya tuh setiap hari, dan saya sudah cek ke dokter di hospital, dokter spesialis ini mengatakan perlu operasi. Terus saya cek lagi ke dokter yang lain, dokter yang sama juga bilang, ini perlu dioperasi supaya bisa berhenti pendarahannya dan sebagainya. Und ich habe auch schon viele Ärzte gefragt, also ein Arzt sagte, das muss operiert werden, der andere Arzt sagt, ja, das muss auch operiert werden, damit diese Blutungen überhaupt gestoppt werden kann. Saya manusia ya, juga walaupun saya pendeta, saya manusia. Jadi ada pikiran, kenapa ya bertanya-tanya, tapi cuma di pikiran. Kemudian juga di hati bingung, resah gitu ya. Kemudian saya juga minta doa, dukungan doa dari Pastor Jimmy dengan beberapa teman di Jakarta ini yang saya beritahu untuk mendoakan saya juga. Saya tidak ngerti apa yang terjadi gitu. Und obwohl ich ein Pastor bin, aber ich bete auch an Gott und ich frage, warum, und ich bitte auch Pastor Jimmy und andere Pastoren auch, um mich auch zu beten. Pada masa-masa itu, saya menaruh iman saya sama Tuhan untuk mengalami mukjizat. An der Zeit habe ich meinen Glauben an Gott gestellt, sodass ich ein Wunder erleben kann. Setiap hari bangun masih terjadi gitu ya. Tapi saya bekerja seperti biasa, pergi pagi, office hour, pulang. Kemudian kalau ada waktu setelah pulang, saya tuh banyak membangun iman saya, baca firman, menyembah Tuhan, baca firman. Karena di tengah-tengah semua pertanyaan yang saya tidak tahu ini, kondisinya apa yang harus saya lakukan,
anjuran dokter operasi, tapi saya sendiri berharap Tuhan melakukan sesuatu untuk diri saya. Also ich habe nach der Arbeit immer dann nach Hause gegangen. Ich lese dann die Bibel und ich habe wirklich so gedacht, ja, also ich erwarte ein Wunder und genau, anstatt, ja, und oder soll ich die OP machen lassen? Wah, ada satu dokter yang saya dapati waktu saya cek sama dia bilang gini, Erna, kalau kamu nggak operasi, ini pendarahan bisa lebih dari 6 bulan. Waduh, saya kaget sekali. Ini aja sudah lebih dari 40 hari sudah menegangkan saya ya. Und ein Arzt hat mir gesagt, wenn du nicht operieren lässt, dann diese Blutungen kann bis zu 6 Monate dauern. Und ich kann das nicht vorstellen, weil diese 40 Tage war schon sehr lang für mich. Satu hari, saya ingat banget itu tanggal 1 Januari. Ich erinnere das genau am 1. Januar. Saya lagi ada kebaktian di gereja Karawaci. Ich war in einem Gottesdienst in Karawaci. Hari itu kita mendoakan orang sakit untuk kesembuhan. Und an dem Tag beten wir für Heilung, also für die Gemeinde da. Saya mendoakan jemaat-jemaat, wah pokoknya percaya mujizat terjadi. Kemudian ada beberapa jemaat datang ke saya, Pastor Era, thank you ya untuk doanya. Saya merasa badan saya lebih enak. Saya merasakan ada kesembuhan, gitu kan? Und dann viele Leute kamen zu mir und sagten, Pastor Erna, vielen Dank, ich fühle mich besser jetzt, ich fühle mich, dass Gott mich geheilt hat. Nah, setelah pulang, saya ngobrol sama Tuhan. Saya bilang, Tuhan, saya juga ingin mengalami mujizat. Saya mendoakan orang sembuh, lah saya sendiri butuh mujizat. Und nachdem ich nach Hause gegangen war, habe ich an Gott gebeten, Gott, ich brauche auch Heilung. Ich habe für Leute gebetet und ich möchte auch selber diese Heilung erleben. Hari itu saya berdoa demikian ya, teman-teman. Saya bilang gini, pada hari itu saya berdoanya gini, di hati saya timbul satu keinginan yang besar sekali, saya bilang gini, Tuhan, di dalam nama Yesus, besok pendarahan ini berkurang. Und ich habe an dem Tag gebetet und gesagt, Gott, im Namen Jesus, ich bete, dass ab morgen meine Blutung wird weniger geworden. Waktu besok saya bangun, saya kaget, benar-benar pendarahannya berkurang. Als ich aufgewacht war, war ich überrascht, weil die Blutungen war wirklich weniger geworden. Wah, iman saya senang sekali. Kemudian saya berdoa lagi. Saya katakan gini sama Tuhan. Ini yang kedua kali saya doa lagi. Tuhan, besok lebih berkurang lagi. Und dann, ich war so glücklich und ich habe nochmal gebetet, Gott, ich glaube, dass morgen wird es sogar weniger. Besok itu, apa yang terjadi? Und dann, was saya lihat bangun dan benar-benar berkurang. An dem nächsten Tag, als ich aufgewacht war, wirklich, es ist weniger geworden. Dan ini ketiga kali saya minta lagi sama Tuhan. Saya bilang, Tuhan, di dalam nama Yesus, besok bersih dan tidak ada pendarahan lagi. In Jesus' mighty name, it stop. Und ich habe dann mein drittes Gebet war, dass Gott, ich glaube, dass morgen wird es aufhören und dann meine Blutungen wird nicht mehr auftreten. Besoknya saya bangun, sebelum bekerja, saya kaget. Benar-benar bersih, clean, no more bleeding, dan stop in Jesus' name. Und an dem Tag, dann war ich so überrascht, dass es keine mehr Blutungen gibt, wirklich gestoppt im Namen Jesus. Itu luar biasa, saya sampai saya bilang, Tuhan, nama kamu luar biasa sekali.
nama kamu sangat berkuasa, mujizat masih terjadi, Tuhan mendengar doa kita. Und an dem Tag habe ich gebetet, Gott, dein Name ist wunderbar, dein Wunder passiert immer noch. Saya ada banyak kesaksian ya, mujizat. Tapi ini saya bagi, nah ini satu kali saya sedang berkhotbah bulan ini dengan di depan jemaat, bulan ini, bulan Maret. In diesem Monat war ich predigen zu meiner Gemeinde. Pada waktu saya share kesaksian saya tentang pendarahan saya, bagaimana berhenti dengan kuasa nama Yesus ini, tiba-tiba di dalam jemaat itu ada seseorang yang mengalami pendarahan lebih dari 5 bulan sudah. Und als ich meine Zeugnis gegeben habe, an der Zeit, da gab es auch jemanden, die auch Blutungen erlitten hat, schon für 5 Monate. Hari itu saya mengajak semua jemaat angkat tangan dan berdoa untuk terima mujizat. Und an der Tag habe ich gesagt, dass alle Gemeinde die Hände hochheben sollen, um die Wunder zu bekommen. Saya tidak tahu wanita ini mendengar kesaksian saya. Dia bilang dengan diri dia. Und ich Bahwa wusste nicht, dass als die Frau meine Zeugnis gehört hat, die Frau hat für sich selbst gesagt, dia bilang, Tuhan melakukan mujizat sampai saat ini seperti kata Pastor Erna, saya ingin mengalami. Jadi dia berdoa untuk diri dia yang saat itu ternyata sudah mengalami pendarahan lebih dari 5 bulan, dan dokternya juga minta dia operasi. und an der Zeit hat sie dann auch gesagt, ich glaube, dass Gott immer noch Wunder bis heute machen, so wie das, was Pastor Erna erlebt hat, werde ich auch erleben, weil sie auch schon über als 5 Monate Blutungen gehabt und der Arzt hat auch gesagt, dass sie soll auch operiert werden. Jadi dia waktu dia pulang, dia teks saya, dia bilang, Pastor Erna, yang tadi kesaksian Pastor Erna tuh kena sekali dengan saya karena saya mengalami masalah ini. Dia minta saya berdoa lagi, kemudian saya bilang kita sepakat. Kamu bersih, tidak lagi pendarahan, stop in Jesus name, gitu ya. Und dann am Ende war sie zu mir gegangen und hat das zu mir erzählt und ich habe gebetet und mit ihr gesagt, wir sind einverstanden, dass deine Blutung aufhören wird und wir glauben das. Tahukah Anda apa yang terjadi? Weißt du, was Besoknya, passiert? Am nächsten Tag, mujizat Tuhan benar-benar terjadi. Wunder Gott ist wirklich stattgefunden. Besoknya, waktu saya sharing sama dia, waktu saya mendoakan, dia itu tanggal 6 Maret ya. Am 6. Tanggal 7 März Maret dia bangun, pendarahan itu sudah tidak ada lagi sama sekali. habe Dan ich dia für sie berhenti gebetet. pendarahannya, sampai dia kasih kabar ke saya, dan saya senang sekali. Saya bilang, mujizat masih terjadi. Und am 7. März hat sie mir erzählt, dass es wirklich aufgehört hat. Und ich war so glücklich. Und wir glauben alle, dass Wunder Gott passiert immer noch. Hari ini saya ketemu dia di gereja, dan dia bilang, Pastor Erna, Tuhan kita dahsyat sekali. Heute habe ich sie getroffen und sie hat gesagt, Pastor Erna, unser Gott ist wunderbar. Pada siang ini saya mau membagikan. Iman itu tidak hanya percaya bahwa Allah sanggup melakukan mujizat, tapi Allah mau melakukan mujizat untuk Anda. Also Glauben ist nicht nur Vertrauen, dass Gott Wunder machen kann, sondern dass Gott möchte Wunder für dich machen. Saya membacakan ini ya, sebagai penutup saya sharing siang ini. Tak ada persoalan yang terlalu besar untuk ditangani Allah, dan tidak ada seorang pun yang terlalu kecil untuk diperhatikannya. Es gibt keine Schwierigkeiten, die zu groß ist, um von Gott behandelt zu werden. Und es gibt kein Mensch, die zu klein ist, um von ihm beachtet zu werden. Ketika Allah mempersiapkan untuk melakukan sesuatu yang indah, dia memulainya dengan suatu kesulitan. Ketika Allah merencanakan sesuatu yang sangat indah,
dia memulainya dengan suatu kemustahilan. Wenn Gott etwas Schönes vorbereitet, fängt mit Schwierigkeit an. Wenn Gott etwas wunderschön plant, fängt das mit einer Unmöglichkeit. Saya tidak tahu kemustahilan apa yang sedang Anda hadapi saat ini. Ich weiß nicht, welche Unmöglichkeit ihr momentan habt. Mungkin kesehatan, Vielleicht eure Gesundheit bisa juga usaha, oder vielleicht eure Geschäft bisa juga sekolah, oder eure Studie bisa juga karena dalam keluarga. oder in der Familie. Tapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Aber für Gott, es gibt nichts unmöglich. Hari ini, siang ini saya mau mengajak kita berdoa. Heute Mittag möchte ich euch alle einladen zu beten, Supaya Anda mengalami bahwa Allah mengasihi Anda dan Allah mau melakukan mujizat untuk Anda. sodass ihr erlebt, dass Gott euch liebt und dass Gott möchte Wunder für dich machen. Allah sudah mati di atas kayu salib. Itu God- dia sudah berikan segalanya. Ist am Kreuz gestorben und er hat alles schon gegeben. Dan siang ini saya mau berdoa untuk mujizat buat Anda. Und heute Mittag möchte ich ein Wunder für euch beten. Dimanapun Anda berada saat ini, saya mau Überall ngajak di kita berdoa Ich möchte für euch beten di dalam nama Yesus, im Namen Jesus, orang Nazaret itu. der aus Nazareth kommt. Segala kemustahilan kita terbuka. Alle Unmöglichkeit wird geöffnet. Jalan-jalan yang buntu terbuka. Alle geschlossene Wege werden geöffnet. Jalan-jalan yang putus terhubung. Alle beendete Wege werden weiter verlängert. Jalan-jalan yang tersesat diluruskan. Und verlorene Wege werden gerade gemacht. Yang sakit disembuhkan. Die Kranken sind, werden geheilt. Siang ini yang lemah mengalami kekuatan yang baru. Und die schwach sind, bekommen neue Kraft. Ayo kita sama-sama berdoa ya. Lass uns zusammen beten. Tuhan Yesus, Herr Jesus, Engkau sumber mujizat kami. du bist die Quelle von unserem Wunder. Engkau sumber kehidupan kami. Du bist die Quelle von unserem Leben. Engkau sumber pertolongan kami. Du bist die Quelle von unserer Hilfe. Bagimu tidak ada yang mustahil. Für dich nichts ist unmöglich. Tuhan, pada siang ini Und heute Mittag, Herr, kami percaya wir glauben, bahwa Allah mau melakukan mujizat untuk kami. dass Gott möchte ein Wunder für uns machen. Saya mau mengundang Anda yang saat ini berdoa, dimanapun Anda berada, tutup mata, angkat tangan bagi Anda yang membutuhkan mujizat. Für euch, die Wunder brauchen, macht eure Augen zu, hebt eure Hände hoch. Apapun mujizat kemustahilan yang sedang Anda hadapi, Egal welche Unmöglichkeit, die ihr aktuell habt, di dalam nama Yesus, im Namen Jesus, Tuhan kau ulurkan tangan, Gott, gib deine Hände, terjadi mujizat bagi kami. der Wunder wird in unser Leben passieren. Terjadi mujizat bagi tubuh kami. Ein Wunder findet in unserem Körper statt. Sembuh, sehat, in Jesus' mighty name. Geheilt, gesund im Namen Jesus Christus. Bahkan kalau ada hubungan-hubungan dalam pekerjaan yang terhambat, Sogar wenn es Beziehungen gibt in der Arbeit, die aktuell in Schwierigkeit gelitten ist,
sekarang terbuka dalam nama Yesus. jetzt geöffnet im Namen Jesus, Sehingga pekerjaan menjadi lancar. sodass die Arbeit alles wunderbar laufen kann. Usaha menjadi meningkat. Und die Geschäfte werden sich verbessern. Bahkan yang saat ini membutuhkan pekerjaan terbuka di dalam nama Yesus. Sogar diejenigen, die aktuell Arbeit brauchen, die Chance wird geöffnet im Namen Jesus Christus. Terima kasih Tuhan. Danke, Herr. Bapak, aku memberkati setiap jemaat AFGF Düsseldorf, Vater, ich möchte jede Gemeinde in IFGF Düsseldorf segnen. bahkan setiap kami yang ada di dalam Zoom ini, Sogar für jede von uns, die im Zoom sind. Tuhan, aku berdoa tidak ada yang tidak mengalami mujizat-Mu hari ini. Ich bete, dass keine von uns werden dein Wunder heute verpasst. Segala kemuliaan bagi nama Tuhan. Alle Ehre und Preisen und Loben an Gott. Bahkan aku juga berdoa untuk mereka yang merasa jauh dari Engkau, hari ini, siang ini, mereka kembali pulih hubungannya dengan Engkau. Sogar ich bete für diejenigen, die sich fühlen, dass sie eine getrennte oder weite Beziehung mit Gott, mit dir haben. Heute, die Beziehungen mit dir werden verbessert. Sehingga janji-janji-Mu Tuhan mereka boleh alami. Sodass deine Versprochen werden sie erleben. Tuhan, penuhi kami dengan kasih-Mu. Gott erfüllt uns mit deiner Liebe. Biar hati kami meluap dengan kasih Tuhan. Sodass unser Herz mit deiner Liebe überläuft. Karena Engkau sudah mengasihi kami. Weil du uns schon geliebt hast. Terima kasih Tuhan Yesus. Danke, Herr Jesus. Di dalam nama Yesus, Im Namen Jesus kami berdoa. beten wir. Kami menerima mujizat-Mu. Wir akzeptieren dein Wunder. Kami bersukacita di dalam Engkau. Wir freuen uns in dir. Amin. Amen. Amin. Berikan tepuk tangan buat Tuhan untuk segala kemuliaan bagi Dia. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and worthy to be praised. I give glory to